Hello，大家好。而家教你哋點樣去 sell 表，係當你哋唔係你哋嘅TMB 嘅戶口係 under 你哋嘅其他人嘅名，唔係 under 你哋公司名嘅話，咁你哋就要需要做 sell 表。咁點樣做 sell 表咧？首先，你哋先嚟 general ledger chart for account。你哋開一個 less expenses 係一個係 under electric TMB 嘅，然之後你哋就走嚟 stock and service，你哋 add 一個新嘅，你哋要放 MSIC 都得，隨便一個名啫啦，MSIC 之後 classification 022 classification sale bill 036。stock control 唔使啲，因為佢係 under service 嘅。之後 code 呢邊你可以喺呢放，唔係放 business，你放一個咁都得。之後就係 account reset，account reset 嘅話你要放翻佢係 under electrical 嘅，或者你哋唔會放，俾佢行翻係 detail，但係之後喺 GL 嗰邊你哋自己嗌鬼係 cash purchase。不過比如講我而家冇鬼啦，係咪 account reset default？咁我開咗之後 stock code sorry 呢個係 service code，然之後走去 account payable 入撳 supplier，再撳 add，你哋就要需要打入嗰個戶口老闆嘅名啦。之後仲要打埋其他嘅啦，呢邊 ID type 你就要放 Malaysia individual，放佢嘅 IC 號碼。不過比如講係呢個係佢嘅 IC number，唔可以有空格，亦都唔可以有任何嘅 space。之後就係下低嘅 e-invoice information，你就要跌出嚟，跌咗出嚟 e-invoice validation control follow 翻 transaction type，你哋就用 transaction with individual taxpayer not conducting business。TIN number 你哋就用 search 睇下可以 search 到佢嘅 TIN number 冇。如果你撳到有嘅話，佢呢度列咗有嘅話，你就可以 paste 喺呢度。如果冇嘅話，暫時性放呢個都得。之後 MSIC code 00000，billing 呢邊你哋就要打佢屋企 full address。不過比如碰咗呢啲，放埋佢嘅電話號碼，最好放埋佢嘅 email。如果佢真係冇嘅話，你暫時性放 na@lion.com，enter，你就可以 save 噶啦。save 咗之後，你就可以攞去開 cash purchase。add supplier 係寫住對方嘅名嘅，你要 pay 對方之後，呢度我俾佢放翻 full validation。payment 幣你係通過 cash 或者係銀行嘅，你過俾佢或者係 cash。如果 cash 你放 cash，之後呢個就係日期。reference number 你哋放你哋嗰個 TMB 嘅 number，然之後就喺 stock 呢邊就係攞翻頭先嘅嗰個 MSIC。OK，我 set 咗先。MSIC enter 咗之後係咪 description 你哋就放 TMB
你放翻你哋嘅名，TNB，俾邊一個 address 嘅，TNB bill electrical bill 咩 address 你哋可以放，或者係你哋放個短暫嘅 address 都得。之後就係總價錢可能係500蚊。之後你哋仲要用 column option 拉一個 field 出嚟叫 GL account 嘅，跌咗之後撳 apply，佢會出現喺後邊係咪？後邊呢個你哋就要轉翻去俾佢 under 係 expenses 嘅 electric 啊呢度，確保佢係 under expenses 嘅 electric 嘅 account code，咁你就可以 save，同埋亦都可以 submit 一張 sale bill 上去俾 ISDN。呢個係第一個方法。第二個方法可能你唔係咁麻煩，你唔想拉呢個 GL account 嘅話咧，你就要走嚟呢個 MSIC code。當你 create 嗰陣時，你哋可以撳 add new preset electrical 都得。如果你唔係咁多個 stock account preset 嘅話，都得。你哋呢度全部放翻係。全部都係放翻 water 係 electric 嘅，或者你嗰邊有其他嘅寫住 electric 嘅 code 都可以全部放晒，唔可以空住嘅，一定係全部放。再撳 save，save 咗之後，翻嚟呢個 MSIC detail，你就唔會放翻 default，你就要放 electric，再重 save。咁當你開 cash purchase 嗰陣時，呢個係最新嘅 cash purchase 嗰陣時。方法係我頭先第一擺做俾你睇一樣，輸入咗佢嘅名，揀咗你嘅 payment by cash，或者打咗你哋嘅 bill number，同埋 call out 呢個 MSIC 嘅 service code 出嚟 description 你哋改一改，之後就咪輸入總數幾多，你哋嘅 payment 幾多，之後就係呢個 GL account，佢就會自動走出嚟，係唔需要你哋另外再揀多一筆，唔需要，咁你哋就可以撳 save，一樣撳 submit invoice 上去，之後你哋 submit 咗就 OK 噶啦，等佢變去 ready，唔該。